Durante tinan 2021, kada loron ema ho moras tuberkuloze hamutuk 30.000, no husi númeru ne'e ema na'in 4.400 mak mate. Dadus ne'e fó sai iha serimónia Loron Mundiál Hapara Tuberkuloze presiza asaun multisetorál ne'e, ne'ebé hala'o iha resintu administrasaun munisípiu Dili, sesta-feira, loron 24 fulan Marsu tinan 2023. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, iha loron 24 fulan Marsu tinan 1882, Robert Carr deskobre kutun baktéria tuberkuloze katak moras ida-ne'e eziste iha mundu duni husi tinan 141, ne'ebé halo ema barak sai vulneravel no mate. Moras tuberkuloze ne'e hamate ema barak, no iha Timor-Leste, taxa mortalidade aas liu kompara ho nasaun seluk iha rejiaun Sudeste Aziátiku, no nia taxa insidénsia 486. Okupa segundu lugár iha rejiaun ho taxa mortalidade 94%. No ema ne'ebé afeta moras tuberkuloze hamutuk 1.500, no mate 1.400 kada tinan iha rai doben Timor-Leste. Selebrasaun Loron Mundiál ida-ne'e atu relembra fila fali ba ita hotu katak iha loron 24 fulan Marsu 1882, iha Alemaña, deskobre kutun baktéria tuberkuloze husi doutór Robert Koch. I moras ida-ne'e eziste iha mundu hahú kedas iha tinan 141, ne'ebé halo ema barak sai vulneravel no mate. Moras ida-ne'e hamate ema dahitu boot liu iha mundu kompara ho moras seluk. Timor-Leste nia taxa insidénsia no mortalidade aas liu kompara ba nasaun seluk iha rejiaun Sudeste Aziátiku, ne'ebé nia taxa insidénsia 486 kada 100.000 populasaun, ne'ebé okupa segundu lugár iha ita-nia rejiaun, no taxa mortalidade 94 por 100.000 populasaun, ne'ebé okupa primeiru lugár mós. Ema ne'ebé sofre ba moras tuberkuloze kuaze 100.500, no mate 1.400 kada tinan iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Família timoroan barak mak lakon ona sira-nia vida tanba moras ida-ne'e. Ho ida-ne'e, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, no mós atan ha'u hanesan Ministra da Saúde Timor-Leste nian, halo kompromisu hakarak hapara TB, tuberkuloze, iha fulan Setembru, iha tinan 2021, ne'ebé akompaña husi ita-nia Ministru Estatál no reprezentante Organizasaun Mundiál da Saúde, no asiste husi parseiru, doadores, líderes relijiozu sira, nune'e mós parseiru implementadores sira, ho sira-nia alvu katak, ho ita-nia alvu katak iha tinan 2025, Timor-Leste kompromete atu hapara moras ida-ne'e iha ita-nia rai. Enkuantu reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, Arvind Mathur, esplika, objetivu husi Loron Mundiál Tuberkuloze ne'e atu inspira esperansa no enkoraja lideransa nivel altu sira aumenta investimentu ho lalais rekomendasaun foun sira husi Organizasaun Mundiál Saúde. No ema ne'ebé konsege hetan salvasaun husi moras tuberkuloze hamutuk millaun 74, ne'ebé moras dezde tinan 2000, no liuliu husi esforsu globál atu hapara moras tuberkuloze. No Timor-Leste hafoin kazu tuberkuloze ho insidénsia moras tuberkuloze 446, no kazu mortalidade ba tuberkuloze hamutuk 94 kada semana. Timor-Leste okupa segundu lugár aas liu iha nivel insidénsia tuberkuloze aas liu iha rejiaun. Reportajen Ana Rosária Jacinto, KAT Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.